Dylai ni ein dyledion, fel y Dduw ninnau ein dyledwyr. Beth mae hwn yn golygu? Gweddio na fydd ein tarnefol yn cofio ein pechodau nac yn gwrthod ein gweddi o'i herwydd nhw. Dydyn ni ddim yn deilwng o'r hyn dyn ni'n gweddio a dyn ni ddim yn ei heiddi nhw chwaith. Gofynnwn a bydd Duw yn rhoi'r cyfan i ni trwy ras achos ni'n pechu llawer bob dydd ac yn heiddi dim byd ond i gael ein cosbi. Felly hefyd fe faddeuon ac helpwn yr rheini sydd yn pechu yn ein erbyn ni. Mae derbyn gras a bod yn raslol eraill yn mynd llaw yn llaw a'i gilydd. Mewn gwirionedd, does dim modd gwahanu'r ddau beth. Unwaith mae Duw yn dangos gras i ni, mae gwyddo'r gras hefyd yn dod ein calonau ni. Mae'n automatic. A dwi ddim eisiau ni gamddeall chwaith. Gras yw gras. Dyn ni'n dysgu fan hyn bod ni'n heiddi gras Duw ar ôl i ni ddangos gras i eraill. Dim o gwbl. Yn lle hynny, pan mae Duw yn newid y galon, yn sydyn, dyn ni eisiau dangos maddeuant i bobl. Mae'r hyn oedd gynt yn amhosibl i ni wneud, wel nawr mae yn bosibl. Mae gwyddo'r newydd ar waith. A chi'n gweld, mae'r Cristion yn sylweddoli felly ei angen mawr. A mae'n sylweddoli bod Duw wedi rhoi'r ateb iddo fe, wedi cynnig yr ateb i'w holl broblemau yn Iesu Grist. Mae'n sylweddoli nid dyn dam ohono fe, nid dyn cryfyddol, nid dyn parchus. Mae'n gweld yn glir bod e'n ffrwnt, mae'n gweld bod e mewn dyled. A'r peth rhyfedd yw, hyd ydyn ni'n cerdded gyda Iesu Grist, y mwyaf dyn ni'n mynd i deimlo hynny. Gynt, cyn i hyn ddigwydd, y byd oedd y broblem. Pobl eraill oedd y broblem. A nawr mae'n sylweddoli, fe ei hun yw'r broblem. Mae'r Apostol Paul yn dweud, daeth Crist Iesu'r byd i achub pechaduriaid o'r parau pennaf y dwy fi. A felly dyma yr persbectif cywir. A chi'n gwybod beth? Pan i ni sylweddoli hynny, dyn ni'n mynd i ddangos gras i eraill. Dyn ni'n mynd i fod yn raslon, achos mae Duw wedi newid y galon. A dyn ni'n gofyn am yr arglwydd yn helpu ni i ddangos gras i eraill. Dyn ni'n gallu gwneud dau camgymeriad. Y camgymeriad cyntaf yw meddwl bod Duw yn gofyn i ni ymddiried yn y person. Eto, ar hwn dyn ni'n maddau iddo fe. Mae angen maddau'r galon, a weithio wrth gwrs mae hynny'n anodd gwneud. Mae angen gofyn i fyw, rhoi gras i wneud hynny. Ond, does dim angen parhau i roi'ch pen ar y bloc fel petai. Does dim angen bod ym mhob ffordd yn ymddiried y person yna eto. Ar y llaw arall, dwi wedi clywed rhai yn honni bod dim angen i ni faddau bobl eraill tan bod nhw'n dweud sori. Wel, tybed pam bod hwnna'n gamsyniad? Dyle fe fod yn eitha amlwg. Dim dyna'r ffordd mae'r arglwydd wedi delio gyda ni, nag e. Cyn i ni ddeud sori, mae'r arglwydd yn drigarog. Fe yw'r un sy'n rhoi ffydd a fe yw'r un sy'n rhoi y difeirwch yn y galon. Oes yn wir, mae rhaid i ni ddysgu deud sori wrth yr arglwydd, ond fe sy'n dysgu ni. Felly, dewch i ni geisio efelychu yr un agwedd meddwl, yr un agwedd calon tuag at eraill. Dyn ni newydd glywed. Dim rhywbeth sy'n bosib i ni wneud yw hyn. Dim rhywbeth sy'n hyd yn oed mymryn yn bosib i ni wneud. Mae rhaid i hwn fod yn waith Duw yn y galon. Felly, boed ni'n weddio gyda'r arglwydd Iesu Grist, maddau ni'n dyledion fel y Dduw ninnau ein dyledwyr.